Hesus no a kambia e Lei. Kiko Mateo sinku, diesshete te diesnuebe ta siña di Hesus su aktitut pa ku e Lei? No kere ku mi a bin pa abolí e Lei òf e Profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa, te ora ku tur kos keda kumplí. Esun anto ku anulá un di e mandamentunan di mas chikitu aki i siña hende asina, lo wòrdu yamá esun di mas chikitu den e Reino di shelu. Ma esun ku warda nan i siña nan na otro, esei lo wòrdu yamá grandi den e Reino di shelu. Aunke e palabra lei ta wòrdu usá pa referí hopi bia na e promé sinku bukinan di Beibel, konosí tambe komo Pentateuch òf Tora, den e kaso aki e konteksto parse ta indiká ku e tabata referí primeramente na e Dies Mandamentunan. Ora el a bisa ku e no a bini pa destruí e Lei, Hesus ta bisando literalmente, Mi no a bini pa hasi e Dies Mandamentunan inválido òf kibra ku nan. Su deklarashon ta masha kla i probablemente ta intenshon pa mustra ku tabata e lidernan religioso i no Hesus ku tabata destruyendo e Lei, redusiendo su efekto dor di nan tradishon, mira Mateo diesinku, tres i seis. I el a kontestá i a bisa nan, I pakiko boso mes ta kibra e mandamentunan di Dios pa motibu di boso tradishonnan? No tin mester di onra su tata òf su mama. Asina boso a hasi e palabra di Dios bira inefektivo pa kousa di boso tradishonnan. Kontrali na esaki, dor di yen'é ku un nifikashon mas profundo, Kristu a bini pa kumpli ku e Lei i duna asina un ehèmpel di loke obedensia perfekto na Dios parse. Mira Romanonan ocho, tres i kuater. Pasobra loke Lei no por a hasi, Komo ku tabata débil dor di e karni, Dios a hasi mandando su mes Yu den semehansia di karni di piká i komo un ofrenda pa piká. El a kondená piká den karni pa eksigensia di e lei por wòrdu kumplí den nos, kende no ta kana segun e karni, ma segun e spiritu. Lesa Echonan shete 38. Esaki ta esun ku tabata den e kongregrashon den desierto huntu ku e angel ku tabata papia kuné riba Seru Sinaí i ku tabata ku nos tatanan. El a risibí palabranan bibu pa duna boso. Ken tabata e angel ku a papia ku Moises i a duna e Lei riba Seru di Sinaí? Mira Isaías seis tres, nuebe, un Korintionan dies. Kuater, Pakiko esaki ta importante? Den tur nan aflikshon e tabata afligí, i e angelnan di su presensia a salba nan. Den su amor i den su miserikòrdia el a redemí nan. El a hinsa nan i a karga nan tur e dianan di promé ayá. I tur a bebe di e mesun bebida spiritual, pasobra nan a bebe di un baranka spiritual ku tabata sigui nan, i e baranka tabata Kristu. Kristu tabata no solamente lider di e hebreonan den desierto, pero tabata e ku a duna e lei na Israel. Meimei di e gloria teribel di Sinaí, Kristu a deklará den oido di tur hende e dies Preseptonan di su Tata, su Lei. Tabata Hesus ku a duna Moises e Lei grabá riba e tablanan di piedra. E echo ku Kristu mes a duna e Lei na Moises riba Seru di Sinaí ta hasié ainda mas importante pa nos tuma esaki seriamente. Tambe, Si e dunadó di lei mes splika esaki mas ainda dor di su siñansanan, manera nos a haña nan den e Evangelionan, nos lo hasi bon pa obedesé e lei ei. Un hende lo tin difikultat pa haña algu den e bida i siñansanan di Hesus pa e bisa ku e Dies Mandamentunan no ta obligatorio mas pa kristiannan. Mas bien, Hesus su palabranan i ehèmpel ta siña nos kontrali. Ounke nos sabi ku e lei ainda ta vigente, nos sabi tambe ku e no ta ni por salba nos. Mira Galationan tres, 21. Lei ta kontrario anto na e promesanan di Dios? Di ningun manera! Pasobra si a wòrdu duna un lei ku por tabata duna bida, e ora ei di bèrdat hustisia lo a wòrdu basá riba lei. Kon anto nos ta komprondé e relashon ku tin entre lei i grasia?